Arkoi ni phai cap ani langlokso cooperative lamps IBA long ke KCA langlokso hawar amai ki chengsi klembang phu amai pado ponsi ake hai harsing gram sa hin pen mai chiphem phu ponsi insam jim pen mai pachun ponlo bangso mai to det pen puthot nonang kileji ni phai Arkoi crane ar cap bhongkuru ani ke KCA langlokso hawar amai pen rat amai pi pado ponji bangso ke deng amai phua ke hai sar sing han se aphan si mai phuar pu pek ponlu la pena ke hai joy sing rong pi aphan konchun bang ar pu pek ponlu la pen bangso mai long alu himan pen penang chitong lun ake hai sem sing kiling ke KCA tiripin amai rat chun bang la pena ke hai bida tiron ke KCA tiripi amai klembang phuta nang chitong lun la pena ke hai sar sing han se rat sai klembang phu la pena ke hai long sing rong phar karbi jutang tiripi amai long klembang phu la pen nang lok so long kido rong asar la pen sarkari gambura la pen ke hai chondro sing teron lang lok so longri asar atum sita me la so mai long nang chitong lu non ke leji arkoi trainer cap thongkuruani lang lok so hawara mai pen rat amai pipa to ponji la so long ke hai CM Dr. Tiram Rongham Raju Tiso Chairman KAAC tungta bang so amai pi long nang chitong benji pusi hawara mai kido atum lam jai pa lang lok so pen kanton se report news 18 that voice long kan se mahal ke ni kalau in September so dun lo pente ram tang ciklu sarsina lo dong kam kamane bitu hawara mai ahin de parti tribunal itu News 18 ko. News 18. Ano ba yan lapong kay pan? Ini News 18 mate Karbiang Long News Kilang Arat Atumphan Nilihin Pen Langlokso KKCA Bangso Amai Phu mate Hawara Ahin Pen Nilihin Pen Chuniri lo je non nangkeleji Arkoi Chiklo Nifai Kriner Cap Arni Ladak Rat Amai Pi Padoiji Lasi Labangso Amai Pialong Kado Kawe Karbiang Long Arat Tumhanta Pachinig lo Habang Labangso Arni Nangachitong ni Fansi Nilihin Pensuri lo Ate Iletung Karbi Hempu Mukrang Rasinja Labangso Kaching Hon Do Polotangte Kado Kawe Ta Labangso Arni Nangachitong ni Fansi Nilihin Pensuri lo Dom media abitung atumphan lapen pini dak langlokso KKCA hawarame seng det pen pini dak langlokso long KKCA rat amai pigi padoi phan pini reception committee seng iglo reception committee along amai phu ake hai sarsing hanse lapen secretary lo kongchun banglo Joy Sing Rongpi lalang tumke la reception secretary president lo la pendak langlok so hawar KKCA long amai phu la harsing kramsa la pen kongchun bang bangke bida sing rongphar lasi member tum kadawe member tum dolo lasi kadawe phaneli pachini pet pelo nili bangke nilimen samsing killing nilige KKCA Center Committee Assistant Secretary lo lapen nili lekot nangdu dun nangedun wang rapet bida sing teron alang like Center Committee along KKCA member lo lapen ladak langlokso hawar long aron bari matum nitum paching thunang baan suse aron barim karkli ke phejo arat atum phan nitum kangthur ponjia phan sinitum pini ladak reception committee da senglo lapen non ke wangji arkoi chiklo itinarni siladak rat amai pipadoji la siladak langlok so area arong tin arong asar arong tin SGB mate sorgambra lapen pini dang na chitong dun mujadar teron sanguta dolo lasi kadok awe atum ta chirap chitusi ladak mu rat amai pilong bangke
itum kadok wetami la lang lokso e plang mate la lok esi doan keladak kadok we pen bang suri troksi sosi armu pacetong jipusi pinia amelong itum cerai ponlo lasi lang lokso pen ang tanatum sitame la kekesi hawar me kiseng atum ansami bangso melong nang cetong dunjia phansi nili ahawar tin la kekesi secretary president tum hada chuning riglo la non nangeleji itin la arkoy ciklo bangke kadok weta adak nang cetong dun petji phansi nili kadok wi phanta pachini iglo kaldo lang lokso gente meeting bi ko da bang lonte dakla midilong mama to yang o lang lokso meeting biya bangke midil ko son mate midil lang lokso long si pado ikpo la si kado we kedam ke bang phanta ni tumnon reception atum ben chingwai chingsai iglo la pen kedam ke bang phanke gari ghora la so abangun an bang ni tumbor ipon po pen te bok terai tum an ke mithanga nim anutin bang putinda kaching hon laso pathe ponra methang akhia dat ke doana tumbang ke gari motor sta methang pen si bang po la pen akeng pen stami un an bang ke dak bang po pen la Halloween atum han ke ni tum gari motor ripi po non bang ke kidi pun jike or ka benglong li budak la koron thiri an chama o la bang ke or kar benglong gali matrola lang lokso ahawarang kangan aphan sinon matke la lang lokso hawar la kekese sengdet pen atum ratamai pi padoji la sila so ratamai pi bangke la dak lang lokso long la aron barim doana tum bangke cingrum po